Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon pour sa Mardi 19 Zilyet. Tanto, parey labitid, nou pou abord trwa size ki an relasyon avek sa ki'n arive dan laktyalite pandan sa de dernyen semenn. E nou trwa size ki nou pou aborde tanto i koumsa. Premyerman, i lo sa nouvo proze lotel Reef Golf Club. Dezyenmman, i lo lide ki Prezidan in propoze pour ki annan, ki bann lakonpannyen lalkol i kapab sponsor bann aktivite sportif. E trwazyenm, i lo kondanasyon en msye 68 an, 18 an prizon pour abiz en pti fi 10 an. Alor, pour abord sa trwa size tanto, byensir, parey labitid, nou annan trwa envite ordiner ki napa bann gran, gran masters, ki napa bann gran, gran PhD. E sa se Msye Andy Roucou. Bonswar, Msye Roucou. Bonswar. Nou annan Msye Pierre Ghislain. Bonswar, Msye Ghislain. E nou annan Msye Mervyn Pool. Bonswar, Msye Mervyn Pool. Alor donk, pour konmanse, swivan prezantasyon ki'n fer pour enform bann zabitan Anse aux Pins e Au Cap lo sa nouvo proze redevlopman lotel Reef Hotel, in annan serten retisans sorti kot serten bann dimoun ki ti prezan. Pour konmanse, mon a demann avek ou, Msye Roucou, eski zot sa proze i zis en fait accompli, konmsi in vin prezant tou son proze, son arsitektir, tou son zafer? Pour le moman, mon get sa proze dan en sans, de kote, dan en sans konservasyon avek dan en sans benefis pour lekonomi. Malerezman, Sesel ozordi, nou war nou dan en pozisyon kot nou bezwen pe, like, flat envestiser. Alors, se ki pour nou kapab bouz devan, nou krwar tou sa ki envestiser i anmenn kot nou, nou bezwen aksepte. E Seselwa in ariv en nasyon kot i pa dir nanryen, de zour i koze, apre i reste trankil. Alors, mwan mon santi sa proze i devret ganny revwar dan son totalite. Eski i fezab pour fer, pour detri lanvironnman, ouswa si i kontinyen? E alors, from sa, mon from en dimoun ki travay dan lanvironnman, mon krwar i pou annan totalman en lenpak. E mon santi bann dimoun ki pe fer zot pwen konsern pase i tre byen. E sa proze i devret ganny revwar dan fason konservasyon ki devret ganny fer byen. E osi dan fason ekonomik ki enportan, wi. Me selman, once ki ou afekte lanvironnman, ou pa pou kapab retournen. Dakor. Mon panse annan bokou keksoz ki Kreol pa ankor byen okouran, ouswa sa envestiser i pa'n prezant tou son keksoz, i pe al tipa tipa pour li kapab atrap tou sa ki li anvi. Mon konpran, mon pa kont sa devlopman reouver Reef Hotel, tou Kreol pe esper sa, ti en bon landrwa lontan. Me sa envestiser, i konnen avan aste, ki propriyete i pe aste. I baliz ek koltar deryer, devan i annan en miray, se tou ki pe ganny vann, sa ansyen Reef Hotel. Me parey sa msye in fer sorti, nou war dan Expo dan Dubai, bann SO i ale, bann minis pe rod envestiser. Ler li i desann avek son kontener dolar ouswa ero, i osi le poz keksoz dan son fason. Mon konpran douler bann zans Anse aux Pins, Au Cap ki pe kriye kont lanvironnman, si pou fer de zil devan ou de lilo, si pou apel li L'Île de Beauté ou L'Île Lamour, nou pa konnen. Me ler ou'n ouver laport pour envestiser Morisyen pour fer son de lil, ale war ki distans i pou fer deor. Ki grander sa zil i ete, pa'n dir dan sa meeting. 1200 met kare. Alors, osi, bann tranper kazye, bann peser artizanal, zot pou ganny afekte. Selman, li, i le donn valer, i le upgrade son biznes. Selman, mwan, konman en konservater lanvironnman, mon pou totalman kont. Mon pou partaz mon lide avek bann dimoun dan sa meeting ki ti tre ankoler. Me tou Mahé osi pe rouspete. Mon dir sa mo rouspete akoz si ou ouver laport pour en dimoun al fer de zil deor, amwen, petet i ti a demann 2 met e gouvernman pour avans son miray pour ganny en pe bataz lo devan. Taler ou pou war Anse La Mouche, zot pou le osi devlopman Arab pour fer de trwa zil ou dan labe Anse Boileau. Alor, konman ou ouver laport pour envestiser? Me selman, mon tir en pwen. Nou ganny en gouvernman o pouvwar, nou tande dir ki labank ti vid. I pa plen, sa i vre, i pa plen. Madanm Abel i dir nou toulezour. Me nou napa leswa. Kan envestiser i vin ek son kontener dolar, Nou ki pov, nou bezwen le mwayen pour devlop pei, al fer lopital La Digue, Baie Ste Anne, partou, tou sa proze ki sa pov gouvernman i anvi fer. Mon pa pou pronons mon lekor lo sa issue destriksyon lanvironnman, OK? Akoz menm largiman ti kapab ganny fer ler airport ti pe ganny konstri, menm largiman ti kapab ganny fer ler Perseverance ti pe ganny konstri. So, parfwa nou bezwen kas dizef pour fer lonmlet. Me selman sa mon met de kote. Pour mwan, dan sa konversasyon, mon panse i annan en lot underlying issue. The issue se sa. Envestiser in ganny anmennen, in ganny lenpresyon, in ganny donn lenformasyon pour dir ki sa ki li pe propoze i OK, in al through all the trouble, in envesti son larzan, in fer son plan. So, all along, gouvernman lepase, avek gouvernman prezan, i paret ki mon'n tande dan medya, in OK avek sa. Ler in ariv preski lo sa bout pour li al konmans son proze, sa i ganny mete devan piblik. Whether sa pou detri lanvironnman or not, mon a kit li avek bann expert pour deside. Mwan, mon issue se, eski i annan bann dimoun konpetan dan gouvernman, oubyen enkonpetan, ki'n lead sa investor along pour fer son proze, ki ler prezan i pe ariv ler pour enplimante, nou anmenn piblik ladan. Eski sa pa ti devret ganny fer bokou pli avan, kot, akoz larzan i pa konmans ganny depanse ler ou met premye pyer li. I annan kantite preparasyon ki'n arive depi avan. Eski sa bann keksoz pa ti'n devret ganny tackle depi byen lontan? Parey ou pe dir zafer permisyon, nou isi natif Seselwa, nou pa konnen dan son permisyon si ti'n deza enkli sa plan sa de zil ki i anvi fer. Petet ti'n aprouv tou son biznes lo later kot Reef Hotel i ete. Sa msye in lev en pwen enportan. Si in vin prezant avek piblik sa proze, avek sa de pti zil, savedir in resevwar permisyon pour kapab fer sa keksoz. Wi, me nou pa 100% prouve si vre. Petet sa de pti zil pa ti la prezan, ki imazinen pour mete, prezan dir, ben, voy sa kot piblik, nou atann leokri piblik, tou tourmay ki zot pou dir. Non, akoz i annan lotorite, i annan Minister Lanvironnman ki la. Minister Lanvironnman pou dir ou sa pa dan ou proze, ou pa'n ganny permisyon pour fer sa. Ou pa kapab vin prezant en keksoz koumsa. Wi, sa nou ki pe dir la, dan sa lasal, nou pa konnen fas a fas laba ki zot in dir sa envestiser. Par egzanp, sa pwen, Msye Pool in lev en pwen. Proze airport ek Perseverance. Nou bliy Eden Island. Mon pou tir Eden Island. Me airport ek Perseverance, se en proze nasyonal. Me sa ka laba, i en lot ka. Menm Eden Island. Parski si ou pe gete, panorama nou pei, i pe degize. Ou pe fer bann zil, bann zil. Mwan, mon konn zis de dimoun dan Mahé ki ti ganny permisyon pour fer konman en pti restoran lo lanmer, en. En madanm, mon kapab tir mon sapo, mon kravat ek li, se Madanm Jenny Pomeroy. In fer en pti rose la devan, en pti restoran, me tre pre son main wall, son later. Epi i annan Coco de Mer Hotel, kot Msye Roch Bédier ti asosye. I ti en bon mason, li, en. En bon travayer, mon tir mon sapo ek li. Li osi in fer en espes ti ponton, i fer en pti lasose, me tre pre avek son main wall. Mon krwar sa msye Morisyen, i al en pe tro deor. Dizon demen, mwan osi, mon al ek en kontener dolar, Moris, mon aste later, Grand Baie ou Souillac, en, ou Baie du Tombeau par la, ou Flic en Flac. Mon pou ganny permisyon ek gouvernman pour mon fer sa ki li anvi fer isi? Zanmen. Non, me selman, zis pour azout la, this is beside the point. Se ki si ou'n al Moris avek ou plan, gouvernman in dir ou i OK, everything in dir ou i OK, apre ler ou pe al konmanse, la i dir ou i pa OK. Egzakteman. Gouvernman i dir ou wi, me leokri son pep Morisyen, i dir ou non. Get Sri Lanka, en group dimoun in fer en prezidan taye. En? Li i dir ou sa, lot i fer li taye. Me selman, konblaz i annan partou atraver lakot les, e sirtou la Anse aux Pins, gouvernman, dan son bann plan, petet ansyen gouvernman, se ti pour fer konblaz ziska par devan en pe kot Reef Hotel. E donk, tou sa lenfrastriktir, pa lenfrastriktir, me tou sa lekosistenm ti pou ganny detri. I annan sa konponan kot lekonomi, apre konservasyon. Toultan pou annan konfli ant sa de. Toultan pou annan konfli. Me an realite selman, ler ou gete, i deza annan bokou lensidan ki pe arive an term bann devlopman lotelri ki nou pa ankor kapab fini rezoud. E parey nou'n dir, si sa envestiser, li ler son plan, i ti mete, i ti'n fini met sa, in ganny tou son permisyon. I se ki li in fini vann son proze aletranze, ek sa bann dimoun ki pou zer son letablisman apre. E ler prezidan in prezant ek piblik, la prezan ki piblik i dir, be gete, pour nou, nou krwar pa si nou bezwen sa. Eski isi Sesel, ou a krwar, Msye Ghislain, sak fwa ki mon tann konstriksyon en lotel, mon tann non. E prensipalman pour bann rezon lanvironnman. Eski i annan kiltir non, nou pa fer? Nou pe gannyen toulezour lo medya, lo zournal, koman pour protez nou lanvironnman avek bann gran gran expert. E mwan, mon enn sa bann dimoun ki osi protez lanvironnman. Alor, i pa nou pa dir non par en malis ou sepa par kwa. Mon a donn ou en legzanp. Dernyen 10 an ou 15 an, bann gran proze ki fer, i anvoy dan tou distrik. I anvoy bann dimoun, sirtou si pe fer dan sa distrik, dan Bel Ombre ou dan Anse aux Pins, ou dan Anse Royale, ti annan enn Anse Royale lot zour, pour bann Kreol, bann abitan vin donn zot pwennvi. En legzanp, en. La ti annan en proze Beau Vallon, zafer miray, avek en nouvo proze, en sport complex, i pou fer obor Saval. 3, 4 semenn pase ti dan nou distrik, dimoun ti vin diskit lo la, prezidan osi ti la, oke? Me mon'n war en gro batiman dan parwas anvil, ki en msye avek en Seychellois in fer en plan, ki parey en nik zwazo, sa i sipoze nouvo biro taks. SRC. SRC. Be mon demann mon lekor, kan sa plan ti al dan English River District Council ou dan brans pour bann zans sa parwas diskit lo la? Sa nou pa'n vwar ditou. Me nou'n war lo televizyon, lo medya, plan in pare pour komanse met premye pyer. Sa mon war en pe drol. Menm Kreol i komans mirmire, i dir, sa kalite plan pour degiz nou lavil Victoria, i pa en stil kolonyal, i pa al avek nou. Me sa kiltir dir non, non. Sa ki mon war drol, par egzanp, msye in fer sorti, ki sa Morisyen, mon sir, in vini de trwa fwa, in fer get son proze ki, si li met son larzan lo later Reef Hotel. Petet osi i annan angi anba ros. Si ou fer mwan ganny sa teren, si ou apiy mwan pour ganny mon dezil, mon lilo deor ki mon oule, i annan lanvlop ki glise, sa i annan, koripsyon i ankor isi annan. I annan dimoun ki pou ganny en morso dipen ladan sa. Me ou ek mwan nou pa pou vwar. Wi, sansan i pa met son lipye la anndan. I annan keksoz ki, parey in dir taler, ki'n diskite avek sa msye Morisyen ki le envestir, avek bann dimoun ki ti pe ansarz sa. Me epi i dir ou, anvoy sa dan Anse aux Pins laba Au Cap. Fer zot diskite, fer en pe tapaz, nou a war zot pou tande. Me sa bann tapaz, gouvernman i ekoute sa? Fodre gouvernman osi i ekout son pep, sansan i fer maler pour li demen. Fodre ou ekout ou pep. OK. Msye Mervyn Pool, eski nou dan sa kiltir non? Anyway, mon pa pou krwar i en kiltir non. E mon konpran, depi lontan, in polisi Sesel pour devlop en, sa apel sa sustainable tourism, i pa'n zanmen polisi Sesel pour devlop mass tourism parey nou war dan Caribbean ou bann lezot landrwa koumsa. Nou anvi annan sa balans ant promot lendistri tourizm, promot devlopman, me tout an prezerv lanvironnman. E mon panse sa osi in ede pour differentiate Sesel avek bann lezot market, par egzanp Maldiv, menm Moris. So mon konpran sa issue. Mon pa krwar i en kiltir non. I pou annan bann ekstrenm, pou annan bann dimoun ki bann konservasyonis en pe ekstrenm, ki pa pou le tous nanryen, zis pour protez lanvironnman. I annan ki anvi, annou brize kase as long ki larzan pe antre, be nou bezwen rod sa balans dan milye pour dir, get sa, wi, nou protez lanvironnman, me nou pa dekouraz envestisman. Me dan sa ka la ankor, mon repete, this is not the issue. Si nou polisi i kler pour dir nou pa pe ankouraz bann dimoun fer bann island pour al fer reclaim land ankor, the policy should be clear ki ler envestiser i vini, at the onset, i deza okouran. Pa ki i fer tou sa la, apre finalman, oubyen nou konmans discussion avek piblik way ahead of time, pa ler tou keksoz in fini ganny finalize. Koumsa, sa lenvestiser i annan en heads up pour dir, get sa, sa i en konsern kominote, then mon fer mon plan accordingly. Msye Ghislain, depi ki lotel Reef Hotel in fermen, ou a krwar dimoun pa'n tro al laba, nou pa'n tro frekante pour al get laba. La ki sa proze in rekomanse, in annan en nouvo langouman, konmsi lentere pour sa lot. Eski ou santi sa i en keksoz konmsi ki santimantal pour sa bann dimoun Anse aux Pins, bann dimoun Au Cap? Mon pou dir i santimantal pour sa bann dimoun, menm tou dimoun dan tou Mahé. Mwan, dimoun ki ti al souvan dan Reef Hotel, i annan bataz, Zot pa ti kraz ou lipye, tap ek zepol, i ti ouver, ek sa pti van swet, ou ganny sa divan lo sa floor. Ti very nice. Ler mon drive dan sid touzour, mon toultan get li dan son leta konmela, in depouye, ou war bann twa in pet pete. Mon krwar ti neseser reouver. Epi ti en icon osi dan nou zistwar tourism, sa Reef Hotel. I ti renome lontan. Wi, ti annan bann bal, ti annan bann, wi, tou le sanmdi, vandredi, annan bal, annan ladans, annan bann lamizik Seselwa, Nightshade, annan, en ler Sidonie osi ti vin zwe, tou bann band wave, tou bann band vin zwe, ti vreman enteresan. Ou ti relax ou lekor, ou ti en pe ou stress dan sa lepok la. I pa zis sa part ki santimantal, i annan en keksoz ki enn mon fameux dalon, Msye Victorien Labou Dalon, ti toultan dir. I pou annan en zour ki lanvironnman pou reklanm son drwa. Problenm se ki, si nou kontinyen ek sa kalite devlopman, parey i pe arive la, parey mon pe dir ou, i bezwen toultan annan sa balans ant lekonomi ek lanvironnman, wi. Me selman osi, ou pa kapab fors lanatir dan son totalite. Alors, ki pou arive, lanatir en zour li pou reflekte. Alors, parey tou dimoun pe koz lo sanzman klima, e Sesel osi deza pe koz lo sanzman klima. Mwan, mon koz ek touris toulezour, se mwan. E mon kestyon, mon fouy zot byen. Parey en pyos. Zot dir ou, nou vin Sesel, nou repet nou vakans, nou repet vakans, sak fwa nou vin i annan en sanzman. OK? Lo nivo labote nou zil, sa ki gouvernman pa ankor oule konpran. Sa panorama Mahé, i parey en dyaman. Ler ou dray ou loto, tou lakot Mahé, si ou fis annan stress, ou regard lanmer, ou get bor lanmer, sa lakot Mahé, i parey en kolye dyaman toultour nou zil. Se sa, touris i dir, mon pa'n ankor Caribbean, mon pa'n ankor laba, sa bote i ankor la. Me la, touris pe konmans dir nou, ou pei pe sanze, devlopman partou, lakot pe sanze. Petet menm touris pa pou vin rann nou vizit a lavenir, ki pou vin regarde? Tou nou bote pe ale. Eski sa proze, se sa proze, sa de pti zil ki en problenm, ou osi petet sa diversion semen ki pou pas pli andan, zisteman pou donn bataz pou sa lotel? Lekel? Sa en keksoz mon'n toultan kont. Ler ou divert en semen. Si ou kont lo ou ledwa, nou annan 15 semen dan Sesel ki'n ganny divert e ankouraze par gouvernman akoz bann gran proze lotel. OK? Mon kapab nonm ou zot tou. Me pourkwa pa, akoz divert sa semen? Nou osi nou bezwen war en pe lakot ler nou pe dray. Touris osi war lakot. Se labote sa. Nou kokotye, nou pye tatamaka, nou pe dray, me nou pe get lanmer. Si ou pas Northolme, in bare ek dibwa. Carana osi in bare. Plizyer lotel i bare. Ou nepli war sa zoli lakot. Eski nou bezwen ankor met ankor en rido devan Reef Hotel? Nou lakot i vin telman pti. Alor, ler ou al promnen o van, ki ou en Kreol, ki ou pa en Kreol. Se sa lanmour, labote ki nou vwar ler nou kondwir en loto. Nou pe al dan bis, dan tata, dan o van, ou konpran? Mwan, finalman, mon pa war neseser. Si ou war i le anvoy semen dan fon, i annan gran bataz ki pe rode. I le bataz lo lanmer, i le bataz ayer osi. Pa neseser, mon pa war sa. Amwen petet gouvernman i a soutir sa envestiser. E nou Kreol nou a soufer. Se pou Anyway, sel lenformasyon ki mwan mon annan, se atraver sa ki mon'n tande lo nouvel, i paret mwan, pli gran konsern se sa zil, akoz i pou reclaim, i pou afekte brizan, i pou afekte peser, i pou afekte lanvironnman. Bon, petet osi semen, mon pa tro asire selman. I paret mwan pli gran leokri ladan se sa bann zil dan. E sa de zil, ler zot in fer, i vre si zot donn li permisyon. Gro biznes, sa ki pou fer son rock armory, sa ki pou konble, en ta larzan pou antre. Me la konsekans, ler ou'n fer de zil, ou konnen si i pou kare, oval, ron. La i pou sanzman sa goulo, sanzman mare ek van swet 6 mwan, van nor 6 mwan, delo pou repas, i pou pas dan zil, i pou annan en lot disab dan 2, 3 an ki pou al konble lot landrwa, swa ver Ile Soleil anba, swa en pe pli. I pou annan, selman nou pa pou vwar deswit. Ler i pou, si zot les li fer, tou ki pou dir zoli, bote, tap lanmen. Apre 10 an, 8 an, ki nou pou konmans war son reaksyon. Pa pou war dir disab forme kot Madanm Heisler, petet pli ba, ou pa konnen, ou petet Kaz Kreol pli ba, me i pou annan en sanzman dan fason sa lanmer, kan i vire, ek van swet, ek van nor. Sa landrwa pou annan li apepre 200 lasanm. Eski dousman, dousman, Sesel pa pe sanz son stati an term tourism, kot nou pe al lo mass tourism? Akoz 200 lasanm pour Reef Hotel, 200 lasanm pour Club Med, 200 lasanm osi pour Savoy. Dousman, dousman, nou pe glis lo mass tourism. Eski ou santi sa? Wi, be sanmenm sa ki mon'n dir oparavan. Problenm ki arive, i se ki sa bann envestiser zot, pour zot, zot war zot kapab kontinyen fer larzan lo kote Sesel. E an rezilta sa, ler ou gete, si ou pou fer analiz, ki vreman popilasyon in benefisye an term sa bann lenvestisman ki'n fer. Ou konpran mwan? E an realite, Seselwa normal, ki nou dir normal class, napa nanryen ki benefisye. E parey nou'n dir, si sa envestiser, li ler son plan, i ti mete, i ti'n fini met sa, in ganny tou son permisyon. I se ki nou bezwen kareman blanm gouvernman avan, blanm gouvernman de se zour pour ariv sa nivo avek sa dimoun. Mon rapel ler mon ti pe study geography, 20 an pase, nou ti fer bann case study, Sesel ti toultan come out as sustainable tourism, sustainable development, no to mass tourism. The more ki nou pou war sa bann devlopman i vini, dousman, dousman, se sa ki pe fer, ou war. Akoz, par egzanp, sa, akoz gouvernman pa ti met en proposal devan pour dir, let's rebuild Reef Hotel, preski parey ti ete avan, of course, nou met li en pe modern, and that's it. Akoz ki pa en Seselwa, par egzanp, ki'n envesti son larzan ladan? Ki mannyer sa process in ale ki, konpran? So, wi, si nou kontinyen dan sa laliny, bann gro, gro lotel, bokou lasanm, i pou annan son lenpak. I pou annan lenpak lo lanvironnman, me pa zis sa, i pou annan lenpak osi lo nou lavi. Ou konpran? Akoz mass tourism, bann touris i vin Sesel avek zot kiltir, zot vin rod bann lezot eksperyans. Mass tourism, i ankouraz sex tourism, i ankouraz eksplwatasyon, i annan tou sa bann keksoz ki vin avek, ler ou etidye bann case studies, kot mass tourism i ganny promoted. Lot kestyon osi ki nou bezwen demande, e i ariv dan lezot lotel. Ler sa lotel in ganny konstri, ki poursantaz son workforce ki pour Seselwa, konbyen sa bann larzan ki pou evantyelman reste Sesel? Konbyen sa bann larzan ki pou vreman ganny shifted aletranze? Ki benefis, eski en study in ganny fer pour vreman idantifye son benefis finansyel pour nou, Seselwa? Bokou i dir konmkwa ki tou bann rezervasyon larzan i reste deor. Bien sir. E Msye Ghislain, Mon pou vwar li parey en pe konman en triyang. Alor, si nou annan gran, gran lotel ankor ki pou konstri e plis lasanm, i pou fer en refoule lo nou. Nou bezwen war plis fri, plis legim, menm plis pwason pour nouri sa bann dimoun ki pe vin se nou. Kan nou annan plis lotel ek plis lasanm. Nou'n war menm Minis Tourism dan Expo Dubai, ki'n fer bon travay, i dir lemonn in pli konn Sesel. Prezan ler lemonn i pli konn Sesel, i annan en ta touris i anvi vin Mahé. Kantite etranze zot reve zot vin Mahé pour zot vakans. Osi mon le fer sorti envestiser. I war Mahé parey en gro morso zanbon, i dir, mon a vin pran en bout, mon a fer en gran lotel isi, ou konpran? Me nou bezwen nouri sa bann kliyan trwa fwa par zour. Deza nou annan en problenm pwason. Nou annan en problenm zob ek bourzwa. Mon ti a kontan, kontan pran sa lokazyon, dir SFA in ler pour ankouraz bann gran lotel promot lezot pwason lo zot meni. Rouze, kordonye, vye, keksoz koumsa. Alor, pa tou Kreol ki responsab akoz bourzwa i diminye. Dakor. Mersi, Msye Ghislain. Pour lo nou. Aprezan, nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto. E sa dezyenm size konsern sa refleksyon ki Prezidan in propoze kot 50yenm laniverser Seychelles Breweries, pour ki bann lakonpannyen ki prodwi lalkol i kapab sponsor bann aktivite sportif. Msye Roucou, ki ou panse lo la ou? Mwan, lo kote, parey, lo kote sponsor koumsa, mon pa war li i sipoze en problenm, akoz en dimoun, li, i annan son ledikasyon. Mon pa krwar si sa dimoun ki en lakonpannyen lalkol i sponsor en aktivite sport ouswa LASIF, ouswa fer advertisement pour sa, i pe ankouraz dimoun pour bwar lalkol. Wi, advertisement i kree en lenpak lo ou ki ou anvi fer, me selman desizyon final i reste lo sa endividi. Pour get en legzanp, dan mon ka, mon'n baze 6 an Seybrew, me selman mon pa bwar lalkol. Savedir i pa enpakte lo mwan. Savedir mon panse si sa bann lakonpannyen zot pe fer ase resours, ase reveni, e zot zot kapab anmenn nou nivo sport en pe pli o, alors mon santi petet osi nou kapab vwar nou bann sportsman ki pe al dan en kad profesyonnel, akoz nou annan bann sportsman lokalman ki annan sa devouman e zot ti a kontan bouz lo kote profesyonnel e ti ava at least petet sanz sa kiltir kot nou annan, kot nou war tou nou lazenes pe desann plito dan drog, dan sa. Kekfwa i ava ankouraz sportif en pe plis e nou ava en nouvo loportinite. Dakor. Msye Ghislain, ki ou panse lo la? Mwan, mon panse, sa ki mon per, mon touzour dir mon per, mon respe mon per. Bokou nou, nou'n pran sa en pe an traver, krwar, pour Seselwa donn lalkol dan bann stadium. I pa pe mean sa, li. Ler mwan osi mon sponsor dimoun parey dan mon distrik. Ki Mahé i pti, ler ou anvi fer keksoz, sa sponsor zanmen i ase, ler menm pour al foutbol deor, nenport ki sport ou al fer deor, menm lokalman kot nou, dan nou stadium, en. Seselwa i pou sponsor larzan. Se en sponsor finansyerman, prezan sa dimoun i a konnen ki mannyer pour li partaz son finans pour sa lokazyon, sa evennman ki annan sa zour. Mwan, mon panse sa, Msye Lepère, Prezidan li menm, i ti a pe eksplik koumsa. E annan dimoun deor pe dir, a, la pe fer marmay ganny ase ek lalkol. Non. Pour en pret, i pa pou fer sa, sa mon sir. Kestyon. Eski SEBRU oubyen okenn lorganizasyon lalkol, biznes lalkol, pou pare pour donn larzan konman en sponsor, san ki i ganny okenn piblisite, san ki son non i ganny mansyonnen, e ki san sa donasyon i ganny asosye avek li personnelman? Si larepons i non, then son bi se pa pour li siport sa sport, se pour li servi sa konman en loportinite pour li promot son lalkol. Lalkol ek sport pa ale. Lalkol avek zenes pa ale. I ilegal pour bann zenn anba 18 an ganny akse avek lalkol. So, si SEBRU i senser, oubyen lezot lorganizasyon biznes i senser, donn 1 milyon, donn 2 milyon, pa bezwen dir nanryen, donn sa team sport, pa mansyonn nanryen, then nou a konnen pour dir SEBRU oubyen lezot i senserman care about sport, me non pa pour servi sa pour promot son prop labwason. Eski sa lide advertising pour bann lalkol, i pa al kont sa ki ti'n ganny mete an plas, zisteman, pour esey limit son konsomasyon, anpes dimoun konmsi ganny akse, mazin lo la partou. Akoz de ki ou pase, ou war labyer, ou war tou sort kalite keksoz. Eski i pa al kont en pti pe sa proze, tou sa travay ki Minister Lasante in fer pandan tou sa bann dernyen lannen? Nenport ki konpannyen ki fer, ki en konpannyen biznes, advertising i form parti, and marketing and advertising i form parti enn zot manda. Lo mon kote, mwan mon panse, i devret annan bann polisi, kekfwa ki bann lorganizasyon sport zot kapab met an plas, pour dir ki nivo advertising i pou arive, sirtou kontrol, ouswa petet ou kapab, en legzanp, si SEBRU i pou anvi advertise kot Stad Linite, ou kapab dir, be ok, ou kapab an 50 met an deor Stad Linite ou advertise, nou pa pou permet ou advertise anndan Stad Linite. Me selman si ou pou get bann lenfrastriktir sport, en legzanp, nivo Stad Linite la, i napa byen bann konpannyen kekfwa ki pran sa larzan ki pou refer li ariv sa nivo. Akoz ou'n vwar la, even nou pa'n kalifye standar FIFA pour zwe en match isi. Petet i annan bann lorganizasyon akoz zot pe anmas sitan larzan atraver reveni of vann lalkol, parey Msye Pool in dir, i pou give and take. Sa dimoun, si i pe donn son larzan, i pou anvi definitivman en keksoz an retour. Alors, i devret annan bann polisi, bann planifikasyon ki ganny fer vizavi sa NSC, e petet SEBRU ouswa bann lezot lakonpannyen ki fer prodwi alkolize, li kapab advertise, me selman atraver ou polisi, ki zistans e ki kontrol zot kapab mete. Dakor. Msye Ghislain, pour pran legzanp, par egzanp, golf Anse aux Pins la, ler i pe vin remet son bann meday, i pe donn son bann lakoup, eski nou kapab tir sa bann Seychelles Breweries deryer, zis akoz nou, nou ti kont en pti pe tou sa bann keksoz. Petet kot golf, i en lot kalite sport, bokou bann granmoun aze. Selman mon pou le retourn lo en pwen. Ou petet menm dan foutbol, ler pe vin donn lakoup, par egzanp. Yeah. Ou annan son advertise lo la. Mon pou tourn lo en pwen ki Msye Bruy in fer sorti, Saint Brieuc pour mwan lo lot pwen. OK. Sa zafer, si Saint Brieuc i annan leker, i kapab donn 1 milyon, 2 milyon, parey i dir. Me i kapab petet, si i le dekor stadium avek son paviyon, son donn triko bann dimoun ki pe asize, bann lobze koumsa, OK? Bann advertise. Me no stickers Guinness, ni Saint Brieuc, ni bann keksoz ki annan, parey bann label. Konman la osi, ti annan lalwa in sorti 4 an pase, dir ou, ti'n ganny sorti licensing. Mon krwar sa lalwa ti al dan Parlman, avan mon ti fer mon laboutik, mon ti en boutikye, ki ou bezwen separ lalkol avek manze. Ti annan lide koumsa, wi. Beau Vallon, Beau Vallon in fer, me mon war bokou Malbar ankor, parey, i annan enn de in fer, sa lalwa in pas dan Parlman, ouswa dan licensing Parlman, mon pa konnen, zot pa get lo la. Annan bokou lalwa isi dan tirwar. Plito nou pran plis pye lalwa pour fer lakord. Me lo zafer golf, Anse aux Pins ki ou'n dir la, konnen laba bann gran dimoun ki'n mir, ki aktiv, menm si ou war en piblikasyon Saint Brieuc, ouswa en Saint Brieuc, napa bokou marmay ki vin la. Alor petet sa i en pe, mon pa dir i maske, me apre zot in zwe, in byen reisi, petet, mon pa war sa i tro mal, pour mwan. Wi. Racine, selman, mon zis en pti pwen. Si ou pran zistans, en legzanp ki Stad Linite i ete, si mon reste Mont Fleuri, OK, ki diferans i pou fer, already mon pas 10 laboutik ki'n deza fini advertise, ki diferans i pou fer si i annan en extra banner kot Stad Linite? I pa pou fer okenn diferans. Akoz, parey mon pe dir ou, depi Mont Fleuri, tou in fini advertise depi sa 10 laboutik, e pour ariv kot Stad Linite ki pou annan en banner, mon pa pou war okenn diferans ki li pou fer. Parey ou de koleg pe sizere, i annan lipokrizi konsernan advertising pour lalkol. Premyerman, zis pour komant lo sa ki Msye Roucou in dir, de mal pa fer en byen. Ki lalkol pe ganny advertise lo tou laboutik, i pa en rezon akoz nou bezwen kontinyen met li kot bann venue sport. Lot pwen, Saint Brieuc oubyen en lot lakonpannyen lalkol, zot bann dimoun ki pe bwar lalkol, dan serten laz, zot pe mor, i bezwen kontinyen recruit dimoun pour bwar lalkol. Son biznes se vann lalkol li. Annou pa ase naiv pour krwar, pour dir bann lakonpannyen ki vann lalkol pe promote responsible drinking. Akoz sa, i pa vann lalkol. Otan ki dimoun i kapab abiz lalkol, i dan zot lavantaz, akoz zot prodwi pe vann. Otan ki zot kapab recruit bann zenn ki pe monte pour abiz lalkol, i dan zot lavantaz, akoz zot prodwi pe vann. Le po kase, se pa Saint Brieuc ki peye, se pa lakonpannyen lalkol ki peye, le po kase se taxpayer ki peye. Rod statistik kot Minister Lasante, bann maladi Sesel ki relye avek labi lalkol. OK? Byensir, zot pou dir ek ou zot pa promot labi lalkol. Be selman, labi lalkol i met larzan dan zot pos. Pour mwan, i annan premyerman, i annan sa naivite pour panse, pour dir sa bann lakonpannyen zot benevol, zot anvi beni popilasyon Seselwa avek en pe larzan. That's not the case. It's a business, i pe rod larzan pour met dan son pos, OK? Lipokrizi, wi, i annan lipokrizi akoz nou donn sa lenpresyon pour dir it's OK pour nou fer en pe lavertisman isi, and then it's not, non. Konversasyon ki nou devret pe rode, se pa ki mannyer pour promot sa, pour nou pas plis lezislasyon pour dekouraz bann lakonpannyen lalkol pour promot zot bann keksoz ki zanfan i ganny access avek. Se sa konversasyon nou devret annan. Sa ki sa msye in dir, i 100% korek. Akoz, si mon pou vann en labyer, ler ou pe bwar 12 dan lazournen, mon pli kontan. Mon factory pe delivre dan tou bann laboutik plis lalkol, ou dan en lafet, dan en pipili. Me sa ki ou'n demann mwan sa kestyon, i pa fasil. Parski dimoun i bezwen larzan. Ou bezwen larzan pour nenport ki sport ki ou pe fer. Ou war? Laplipar pei Lerop, Lanmerik, Lostrali, pe ban bann advertise lo kote lalkol, lo televizyon, lo medya, pe ganny ban tousala. Zis Lafrik ki ankor pe kontinyen koumsa. SBC ler i pe pas son bann progranm foutbol, sorti Champions League ou Langleter, et cetera, i ganny li atraver televizyon Sidafrik. E li Sidafrik, vi ki i pe donn avek ou, ou bezwen servi son advertise lalkol. OK? Me Lerop, li, i pa donn ou tousala. Ler ou get lo lezot channel, i pa donn ou sa bann advertise. Eski se zis lalkol ki pour nou, Afriken, ki servi pour finans sa bann sport? Me i annan bann gran, gran biznes dan Lerop ki sponsor bann sport, par egzanp, Mercedes, Ferrari, BMW. Selman ou pa tro tann for lo zot, zot donn larzan. Ler ou war dan zournal ou pe lir. Me fodre pa nou oubliye osi ki isi Sesel, gouvernman osi, avek Biro Tax Revenue, zot viv lo lalkol. Tou lalkol ki antre dan nou por la, obor nou lot kote la. Tou sa lalkol, ki materyo brit, ki son wiski, ki son vodka, you name it. Pli ou fer vini, gouvernman i bezwen finans pour tenir sa pei, sa zil. Mon pa dir pei, en zil. Alor, i osi ganny gro morso ki antre par duty avek tax lo lalkol. Konmsi i annan, ankor mon retourn lo sa, eski finalman i pa touzour en espes lipokrizi? Wi, pa zis Sebrou. Akoz i annan, li bezwen advertise, lot i bezwen protez sa dimoun, gouvernman i bezwen larzan tax. Ah wi. I annan en espes lipokrizi, Msye Roucou? La ou pou gete, sa i zis, parey nou dir, en serk visye. Savedir, i piblik li menm ki devret retournen e pran son responsabilite. E an rezilta sa, ou pou war ki ou bann, kote ou bann lezot benefis pou vini. Dakor. Ou konpran mwan? Akoz si, pa akoz Sebrou toulezour i pe advertise Guinness, ki mwan mon bezwen al aste Guinness. Ou konpran mwan? Wi. Li, i la pou fer son advertising e ou la pou pran ou responsabilite. Ou konpran? Bon, mon le zis fer resorti sa telespektater ki nou pa la konmsi pou vin met ledwa lo Seychelles Breweries konsernan zot bann prodwi. I annan tou sort kalite lalkol isi Sesel, mon krwar ki nou tou nou konnen letan nou pas laboutik, nou war sa bann diferan brand, sa bann diferan keksoz. Aprezan, nou a bouz lo nou trwazyenm size tanto, e sa i konsern sa kondanasyon sa msye ki annan 68 an, ki'n kondann 18 an prizon pour labi seksyel kont en pti fiy 10 an. Lefet ki sa msye in kondann dezyenm fwa, i en residivis, sa in arive mwens ki 5 an. E eski zot ti ekspekte konmsi ki sa santans zis 18 an i ase, akoz normalman i al pour 18 an pour lavi prizon? Bon, lo mon kote, mon pa la pour ziz personn, me selman, once ki bann lensidan koumsa i arive, i devret enn fwa pour tou en legzanp pour en lot dimoun. Mon pa kapab konpran, par egzanp, mannyer, mon pa en dimoun ki servi drog, e mon pa an faver drog. Mon war ki dimoun pour petet, parey nou pe dir, kanabis pe kondann lavi prizon. La, en dimoun sa laz in fer sa bann akt seksyel avek sa marmay anba laz. I devret, plis i en keksoz ki'n deza ganny fer. Mon krwar i devret set en legzanp pour dimoun. Plis osi, i pa zis sa, sa bann dimoun ki pe arive, i se ki, parey nou'n war dan lepase, prizon i en topik. En dimoun i sorti dan sosyete, i al dan prizon, an prensip, endirekteman, i pli byen viv ki mwan ek ou. Alors, pour zot, so, mon panse osi petet, zot santi, be oke, si mon fer sa kanmenm, mon pe al prizon, alors, mon pe ganny rehabilitate, mon pe byen manze, mon pe byen dormi, mon pe ganny byen, mon pe al dan gym, mon annan library. Alors, pour mwan, mon kapab fer sa kalite aktivite akoz ler mon sorti dan sosyete, kan mon al prizon, mon pe pli byen viv, so ki diferans i pou fer? Savedir sa premye kondanasyon, i pa'n konpran. I pa'n konpran. Alors, pour li, parey mon pe dir ou, si ler i ti pou'n al prizon petet, i ti pou'n santi lenpak, be oke, mon dan prizon, petet i ti ava revwar son lide. Me parey mon pe dir ou, prizon i deza en landrwa, mon konpran, i annan dimoun ki bezwen reabilitasyon, wi, mon pa against sa bann keksoz koumsa. Be selman zeneralman, dimoun i free pour repet lofans, akoz i konnen kot i pe ale dan prizon, mon ok pour ozordi. Se, Sa ki mon pa konpran, zis koriz mwan si mon mal, sa msye in deza al prizon avan pour en ka. Wi. E son santans, i ti fini tou, ouswa i ti ganny en gras pour sorti? Sa, bon, alor, mon pe esey rode lekel ki'n larg li, ouswa son santans in fini, e la in repet ankor, in al 18 an. Anfen, mon pa la parey dir pour zize, pour met en santans kont sa msye. Me kan ou repet en keksoz de fwa, mon krwar, petet sa santans i merit plis, pour donn li en leson. Lavi prizon. Mon pa dir lavi prizon, me amwen i malad, i a fer en trwazyenm fwa osi si ou larg li apre 18 an, me si i fer son manda, me mon pa pou dir lavi prizon, me selman mon pa met en santans lo li. Selman i fer sorti en pwen ki mon obzerv bokou bann nouvel lo prizon ki mon war pase lo medya, ki mon war nou prizon i en pe tro mou isi. Lekol dan tou distrik i pou nanryen. Ou annan 6 an, 7 an, ou pa al lekol, ou drage partou. Ler ou'n mont prizon, ou annan 29 an, 30 an, la ou pa al lekol ankor dan prizon, la ou pa ganny internet, la ou al lekol. Mon krwar tou sa bann kestyon merit tire. Parski pe tro soutir zot. Nou prizon en pe tro dou. Dakor. Mon ti a kontan war en prizon ki ler ou'n fer ou 10 an, 20 an, zoli i apel ou, i dir ou, Pierre, ler ou ti antre, ou ti annan en sang, en mont, en semiz. Se pa en brasle la, la, ou santans in fini. Mon pran mon pake lenz, mon desann, mon get anler, mon dir, be mwan la ankor anler, zanmen. Mon vin repanti pese ki mon'n fer. Si mon'n trangle en dimoun, mon'n touye, met en sak dan likou, toufe pour al vole. Mon dir, be mwan anler zanmen ankor. Dakor. Msye Mervyn Pool? Mon rapel de trwa lannen pase, Ziz Mathilda Twomey ti fer en review, wi, lalwa ki asosye avek labi zanfan. OK, ti annan sa ki ti arive. E tou sa bann pwen ti monte. Menm dimoun ti pe koz lo la, mon krwar dan 2017, bon, pa tro rapel egzakteman ki lannen. Be tou sa la, in ganny koz lo la, i ti dan domenn piblik, dimoun in donn lopinyon, evantyelman osi, mon krwar bann santans osi ti sanze, si mon pa tronpe. Wi, wi. OK? Prezan nou ariv dan sa ka la, en dimoun in komet sa krim, e sa ki fer sa krim pli grav, i en krim kont en zanfan. In ganny fer avan, in ganny repete ankor. Lenpresyon ki mwan, en senp Seselwa, mon gannyen, se ki lalwa i tret sa konman en keksoz ase leze. I pa paret mwan nou pe tret li avek son gravite ki i sipoze ete. Mon annan de zanfan, mwan. Konman en papa, ler mon trouv en ziz in pas en santans parey lo en dimoun ki'n refer sa menm krim, i pa en fot sa, en. It's a crime kont en zanfan. Pe enport ki mannyer sa zanfan i ete, en zanfan 10 an i en zanfan. Pour mwan, i pa akseptab, mon panse pour dir i ti devret bokou, bokou pli sever ki sa. E pa zis mwan, al lo medya sosyal, 99% dimoun i pou dir ek ou, pou dir sa, i pa akseptab. Msye Roucou, eski lazistis in manke petet pour donn en legzanp serye, konmkwa ki popilasyon, dimoun, i napa okenn konmsi pardon, nanryen pour en kalite keksoz koumsa. Eski lazistis in manke donn en legzanp? Sa menm sa ki mon dir oparavan. Problenm se ki Sesel, nou ankor annan sa prensip kot nou pran lapenn pour keksoz. Me i annan bann keksoz parey Msye Pool in dir. Si sa krim ti'n ganny konm en rape avek en adilt, petet ou ti pou dir, OK, nou bezwen get toulede kote zistwar. Si ti annan en lensidan ant de adilt, petet nou ti pou bezwen get toulede kote zistwar. Me vi ki'n fer kont en zanfan, i devret vreman kler ki sa pa devret ganny repete. E an rezilta sa, parey mon pe dir ou, i devret annan diferan keksoz ki devret ganny fer. Enn, nou konnen petet Sesel i pti, i annan bann fanmir lo kote sa viktim ouswa lo kote sa dimoun ki'n fer sa aksyon ki ganny afekte akoz mannyer nou nasyon i ete e i kourt. Me selman, i devret ganny site konman en legzanp ki bann krim koumsa, dan en popilasyon 100 000 dimoun, pa devret ganny repete. Msye Ghislain, eski ou santi petet i annan ase sansibilizasyon ki ganny fer lo kote bann zanfan konsernan labi seksyel? Nou tann CARE, par egzanp, ki'n fer bokou bann kanpanny kont drog. OK? Say no drug, fer bann lamars. Me kont labi seksyel, ki en keksoz ekstrememan enportan, mwan personnelman, mon pa tro tann bann kanpanny. Eski ou santi parey? Lo drog, CARE i fer bokou. Me lo labi seksyel, ou konnen en zanfan 10 an, i parey en pti zwe tantayon dan lakour. Me petet napa ase lo la. Mwan mon dir petet paran, zour sa pti fiy ti ganny sa rape, e ki ti ete? Kote ti ete? Kot son paran, dan son lakour, kot ti arive sa? Mon krwar paran merit zwe en rol ek zot zanfan. Nou pa kapab larg tou keksoz lo bann lorganizasyon ou lo gouvernman. Mwan, ler mon ti en zenn garson, mon ti annan mon gran ser, nou paran ti sirvey nou de pre. Pa al laba tel sort, tel mannyer. Nou annan bann paran ki tro zenn. Nou annan paran ki 15 an konmela. Nou annan paran ki 13 an. I en pti baba. Ki legzanp i donn son lot zanfan apre 9 mwan ki'n gannyen? En paran 17 an. Alor, mwan mon krwar i en rol paran. Lontan ti annan granpapa, granmer. Me konmela, zenn marmay in vin granmer. Alor, mon ti a voudre konnen sa zour, sa pov tifi, ki bor i ti ete? Ti napa en granmoun? Eski sa dimoun ti frekant dan zot lakaz, i ti vir la anndan? Wi. Dapre sa rapor ki lazistis ti fer sorti, sa msye ti pe viv ansanm avek son madanm, e vwala, e sa zanfan ti pe viv la. Vwala. Me ler sa madanm in mor, in reste tousel ek sa msye, e la kot keksoz in arive, mon panse. Msye Mervyn Pool. Lo en laspe nasyonal, mon pa tro krwar i annan gran sansibilizasyon. Petet dan lekol, zot koz en pti pe lo la. Me selman ankor, menm si sa i bezwen ganny fer plis, nou bezwen fer atansyon ki nou pa met blanm lo zanfan. Akoz en zanfan i en zanfan li, ou konpran? Wi. Nou pa kapab dir en zanfan in al the wrong place at the wrong time. Non, en zanfan i still en zanfan. Lalimyer i bezwen lo bann perpetrators pour dir zot totalman koupab e napa okenn leskiz, napa okenn leskiz ki devret egziste pour en adilt vyol en zanfan. Vre, nou bezwen edik nou bann zanfan, se pa si en etranze i donn ou en pasaz en loto, pa ale, oubyen si en adilt pe tous ou serten fason, raporte. Sa bann keksoz i enportan, nou bezwen edik nou zanfan, definitivman, right? Me that being said, bokou lalimyer i bezwen ganny mete, e sa ka, i ti a en ka kot sosyete i deklare pour dir nou napa ditou, ditou tolerans ek lagras anver bann abizer, e bann santans i devret demontre kote pei stand lo sa issue. OK, vwala. Sa ti nou dernyen size pour tanto. Mon remersi zot, donk, pour zot latansyon tanto. E avan terminen, mon le remersye nou trwa partisipan. Sa se Msye Andy Roucou, mersi pour vini. Mersi. E Msye Pierre Ghislain, mersi pour vini. Mersi. E Msye Mervyn Pool, mersi pour vini. Mersi. E byensir, parey labitid, letan mon fini, mon kontan profit sa lokazyon pour envit tou bann dimoun pour vin partisip dan nou progranm, e sirtou bann madanm. Kanta mwan, mon dir zot bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.